Msye, madanm, bonswar e byenveni pour swiv nou progranm Lopinyon, en progranm kot nou donn laparol ek bann dimoun ordiner lo bann diferan size ki'n arive dan laktyalite resaman. E pour tanto nou annan donk nou trwa envite, sa se Renan Fapou. Bonswar Renan. Bonswar. Nou annan Msye Paul Chao. Bonswar Msye Paul Chao. Bonswar. E nou annan osi Dokter Guy Amoy. Bonswar Dokter Guy Amoy. Bonswar. E tanto donk, parey labitid, nou annan trwa size pour sa progranm. E premye size, i pou konsern sa lakor ki Sesel in annan avek IMF. Dezyenm, i lo reform ki pou bezwen ganny fer lo laz pansyon. E trwazyenm, i konsern sa tantativ latak lo stasyon petrol Grand Anse Mahé. Ser telespektater, donk, alor, pour konmanse, le 7 Zilyet, Minis Finans, Msye Nadir Hassan, in anonse ki Sesel pe al resevwar 107 milyon dolar avek Fon Moneter Enternasyonal pour ed pei fer fas avek nou sitiasyon ekonomik aktyelman. Msye, pour konmanse, eski nou pe al dan en letan dir la aktyelman, letan nou tann lakor avek IMF? Wi, aktyelman nou dan en gran sitiasyon ki vreman difisil globally, mondyalman. E si ou war lentervansyon IMF, se IMF i bezwen entervenir pour stabiliz lekonomi, pour restore sa ki nou dir sustainability dan pei, ki ed en pe pour redwir lapovrete dan lemonn, dan sa pei. E si nou get tre byen, son main aspect pour li, IMF ki mon konsilte, se ki in vin pour li plizoumwen pour stabiliz sa soz moneter ki nou annan, ek sa bann devalyasyon ki nou annan, akoz sa ki nou pe pas ladan pour le moman, avek nou kriz ekonomik ki nou ladan, nou pa pe war nou pou kapab sustain at very long issues. IMF nou ki envit li. I pa vin dan ou pei. Si ou bezwen li, ou envit li. Dezyenmman, sa laranzman ki zot in fer la, se ki gouvernman i annan defisit lo son public spending. I annan de fason pour li deal avek sa. Swa i koup depans, oubyen i ganny plis reveni. Me avek problenm, akoz nou depan lo touris pour kapab generate ase reveni dan konteks ekonomik. Prezan sa, si reveni pa vini anmezir ki letan i pase, gouvernman pou napa larzan ankor. I vedir pou bezwen kontinyen pret larzan pour li kapab kontinyen maintain depans. So, IMF in vini pour tir presyon lo bann savings lokal. Sa vedir gouvernman kapab pret larzan avek nou, me selman li, IMF li ki pou fer li, sa 107 milyon, i pou donn ofiramezir, dizon, zot in fer en progranm pour 3 mwan. Anmezir ki sitiasyon i arive kot gouvernman napa ase larzan, e pour li al create domestic debt ankor, IMF i release sa fon pour tenir nou. So, it's vreman, i ede pour alleviate en problenm. Selman, Msye Chao, letan IMF i vini, i vin ek en ta kondisyon, e se pour sa ki mon pe demann sa kestyon. Eski letan dir pe al arive la? Eski ou santi ki letan dir pe al arive? Well, IMF, zot in describe IMF parey en dokter. Dokter ler i vin, ler ou dan bage menm, ou apel dokter, non? Dokter i vini, i met serten kondisyon pour ou, non, ou sitiasyon pa vin pli grav. So, IMF i oule ou, premyerman, anpes ou tonm dan en sitiasyon grav. E dezyenm, i donn ou en soulazman pour ou kapab rebuild ou lekonomi, pour ou nobou sustain ou lekor. Tou pei, preski tou pei, mentnan, zot bezwen al pret larzan. Alor, Sesel pa en eksepsyon. Lannen pase, nou'n pret 31 milyon avek IMF. World Bank in donn nou 30 milyon. 61 milyon nou'n prete lannen pase. E ler COVID ti konmanse, dan nou kof, nou ti annan 650 milyon dolar. La in desann pli ba ki 400 milyon. Dan sa 400 milyon, nou, Air Seychelles menm, probableman 100 milyon ladan. Alor, i reste nou en pti git larzan. E sanmenm, nou'n oblize al pret kot IMF 107 milyon. Nou'n seye pa al kot IMF, akoz nou konnen IMF pou met kondisyon. Nou'n seye al, tou sa bann vizit ki bann minis, prezidan in ale partou, UAE, Qatar, Saudi, partou. Be zot in al mandyan, e sa bann pei in fatige ed nou. I a donn nou en pti lopital La Digue, me i pa pou donn nou sa kantite larzan ki ou bezwen. Alor, en kantite pei Lafrik, zot pe zour IMF. E parey Paul i dir, ou pa bezwen al IMF, ou kapab al pret ek labank, me labank i sarz ou 10, 15%. OK? Alor, nou napa okenn opsyon eksepte pour al mandyan ek IMF ki a donn nou lentere tre ba. 1%. Me lo kondisyon, me sa bann kondisyon, nou ti devret fer li nou menm, pa bezwen IMF dir nou. Nou ti konnen ki nou bezwen fer sa bann kondisyon. Par egzanp, en fanmir, ou annan sa kantite larzan, en pti moman in desann trwa kar, OK, ki ou pou fer? Ou sey koup ou depans, e nou kapab diskit sa pli tar, e ou sey rod en louvraz, kekfwa ou a ganny en dezyenm louvraz, kote ou pou al ganny en pti pe larzan. OK? Me en gouvernman, i pa kapab ser sang. Sansan i pa pou popiler. Par egzanp, si en gouvernman i oule koup depans, i devret, si en konpanni pe al bankrupt, ou fer trwa, kat dimoun redundant. Me gouvernman pa kapab fer sa. Dimoun i a zour li. Alor la gouvernman in dir IMF, nou pa pou koup job, nou pa pou koup job. Selman nou pa pou pran nouvo travayer. Alor politik i antre ladan. Sa ki Dokter Moy pe dir pa toutafe vre lo konteks ki'n pase dan lemonn. Singapour, ler zot ti vin endepandan an 65, Lee Kuan Yew ti met en rule pour dir fodre toultan bidze i balanse. Setadir ki ozordi, sa ki nou pou depanse sa lannen, se larzan ki nou ti gannyen lannen pase. Prezan, si larzan i vin mwens pour nou depans lannen prosenn, nou bezwen diminye. Se avek sa kondisyon ki ou war ozordi Singapour i byen prospere. Me ler nou ti apel IMF an 2008, menm sitiasyon. Akoz nou ti'n depans larzan ki nou napa. IMF ti met en kondisyon pour dir fodre nou annan 4%, 4 a 5% GDP valer nou surplus lo nou bidze ki nou depanse. To be fair, Prezidan Michel, li, in tenir sa prensip. Se ler Prezidan Faure in vini, in les tonbe sa. Prezan, avan, alafen 2019, sa pa ankor arive, COVID pa ankor arive. Bidze in tonm dan defisit dan Desanm 2019, 400 milyon roupi, defisit gouvernman. Prezan, an Desanm 2020, konnen konbyen defisit in arive? 3 bilyon. Nou'n kontinyen, nou'n kas sa bann laranzman ki IMF ti donn nou depi avan, parski nou pa'n tenir, nou pa'n nobou kapab generate sa surplus. Politik, nou kapab fer nou politik, me selman nou bezwen realize sa pa nou larzan, sa larzan bann lezot dimoun ki'n pret nou. Me selman, nenport ki ti pou o pouvwar an 2019, i ti pou bezwen al dan sa laliny defisit avek sa problenm COVID ki nou'n fer fas. Wi, me selman ki mon pe esey dir ou pour dir nou pa'n swiv bann lareg IMF ki ti, si nou ti swiv sa ki IMF ti dir, nou, sa problenm ki nou gannyen COVID, nou ti kapab tenir nou menm. Wi, nou bezwen led Fon Moneter, konpare avek World Bank li. World Bank li, plizoumwen, i vini pour entervenir lo lapovrete, pour bann middle income, bann middle countries, pour dan lot income, dimoun ki resevwar zot larzan dan zot pos, konman nou dir. Me alafen di zour, eski vreman sa sitiasyon la avek sa COVID, si keksoz i vin pli grav, ki mannyer nou pou repeye? Ki mannyer nou pou kapab bouz devan? Tan ki nou pe met bann restriksyon locally, ki roupi pa pe sirkile. Vreman, i vre, nou annan nou nouvel lo tourism, fantastik, bravo. Tou dimoun i apresye, me se pa tou ki benefisye. I annan serten dimoun, bann high class lotel ki benefisye. Sa bann pti dimoun, bann pti guest house, bann pti middle class pa pe benefisye as such. E laplipar ankor nou pe retourn ankor lo menm laliny kot sa bann lotel pe ganny peye an deor, en ta keksoz pe ganny delivre an deor. Me tandis ki gouvernman pa pe retain son foreign exchange as well ki nou ti kapab fer. Mon krwar sa nou bezwen vey en pti git osi ladan. Si gouvernman i kree larzan atraver Labank Santral pour donn dimoun pour depanse, sa ki pou kree nou problenm. Koumsa ti arive dan lepok Msye René. Zot ti fer sa, zot ti fer kalkil ou pour fer Unity Stadium. Labank Santral ti enprimen, ti kree 250 milyon roupi pour pey bann kontrakter. E sa i al aste forex, ler bann dimoun i depanse, zot aste forex, bann soz i arive. E sa ki ti konmans kree nou problenm forex dan pei. Prezan, selman, si touris i vini, la parey lo sa dernyen, depi Zanvye ziska la konmela, valer forex ki pe aste revann dan market ki Labank Santral i pibliye toulezan, i apepre 50 a 60 milyon toulezour roupi. Lannen pase, ti'n tonbe, in ariv 30 milyon dan lepok COVID depi dan. Me selman, sel keksoz ki i fer, se i ogmant pri dolar ki nou bezwen. Me selman si nou kapab kree reveni, si nou kapab kree travay pour dimoun generate zot reveni, nou pei i ava oke li. Me zis nou problenm se nou gouvernman. Nou gouvernman, si i napa larzan pour depanse, i pou bezwen koup son depans. E ler IMF ti vini an 2008, i ti dir Sesel, gouvernman pe depans tro bokou, bezwen koup kantite depans. Ki zot ti fer? Zot ti aranze pour fer 2000 travayer gouvernman ki ti ganny pli ba saler, mwens ki 3000 roupi, fer depar volonter. Dan sa lannen ki tou sa dimoun ti ganny ale pour depar volonter, depans gouvernman lo saler ti 67 milyon roupi. Be la, e ti annan sorti 10 000, ti ariv 8000 dimoun travay dan gouvernman. 5 an apre, sa 8000 dimoun ki pe travay dan gouvernman, son total saler ti plis ki 1 bilyon roupi. Plito ti les sa bann madanm travay, donn zot sa lapey. Konpran mwan? Realite, koriz mwan si mon annan en pe problenm lo difikilte pour mwan konpran. Se ki nou dir IMF, nou ki'n rod lasistans ek IMF pour nou stabiliz nou lekonomi. Bon, dakor, me ki mannyer i annan bann serten sekter ki santi zot en pe enkonfortab, akoz ler zot pou pret larzan, alafen di zour se bann envestiser locally ki pou bezwen peye pour pran loan avek labank endividyel, DBS, bann economic bank. Me annou pran en pti legzanp, lo kote tourism, bann driver taxi, bann tour operators. Zot end up pey zot en transpor lavaler 1.2 milyon konmela, avek sa devalyasyon. E dan sa napa travay, zot oule increase zot travay, leve debrouye. E nou war zot dan, zot war zot dan en sistenm kot lasirans i 12% the cost of the vehicle. Savedir si 1.2 milyon, lasirans i tonm a 140 000 roupi par an. Apre 5 an, i pou end up pey apre 80 000. Ler ou kalkil par an, sa loto in fini, zis lasirans tousel, fini sote 500 000. Ler ou depreciate sa loto, apre 5 an, konbyen pou kapab vann sa pov pti malere? Si ou war sa sistenm kot tax osi i inflate, lo to lesanz, de ki monte, sa en lot baryer pour bann pti investors ki pe esey bouze devan. Konpran mwan? Ou abord en size ki apel tax, e mon krwar letan mon'n koz ek Minis Hassan, en bann problenm se ki Sesel, bann biznes pa pey tax. OK? E se sa nou gro problenm, i pa pey en lannen, pa pey de lannen, nou les li. Dokter Armoy, eski nou tro lazy konsernan tax isi Sesel? Nou konnen lekel, nou les li lannen apre lannen. En gran problenm Sesel is level of taxes, tax collection and so on. La, i annan bann gro lotel ki pa annan brilliant accountant, e zot dir, "Oh, nou pa pe fer profi, alor nou pa bezwen pey tax." Selman, nou pe konsantre lo tax. Nou pa konsantre lo depans gouvernman. Personn pa koz lo depans gouvernman. Gouvernman i bezwen, si ou dan en lakour, i annan en serten kantite reveni i antre dan lakour, napa larzan pour manze, pa rode akoz si nou pe depans en landrwa ki nou ti kapab depans lo manze, ki enportan pour nou. I menm zafer, nou bezwen gete eski nou kapab afford sa kalite depans ki gouvernman pe fer ek sa reveni ki nou gannyen. Parski ler ou takse lekonomi, ou tir larzan dimoun ki kree larises, ou met dan lanmen gouvernman. Si li prezan gouvernman, ler i depans sa larzan, i pa depans li dan en fason pour fer lekonomi devlope, nou tou nou perdi. So alor nou bezwen konsantre en pe lo, nou bezwen pran kouraz, dir annou gete konbyen nou kapab koupe. Mon pa krwar i neseser ki gouvernman i pous bann dimoun ki pe ganny mwens ki 3000 roupi oubyen 5000 roupi pour li sov larzan. Wi. Selman ou rann kont byen ki tax, sekter prive i dwa plis ki 1 bilyon. Wi. Letan nou gete, e si sa larzan ti la, petet ti kapab eparny en pe nou sitiasyon. Dakor, me selman, mon dwa ou, ou pa vin rod ou larzan, ou pa kapab blanm mwan, mon pa'n pey ou. Ou bezwen vin rode. En bann konponan ankor, byensir, ki ekstrememan enportan dan sa lakor, ki mon panse, akoz Minis Hassan pa ankor devwale ki bann konponan sa lakor. Byensir, Air Seychelles pou pran keksoz, Msye Apou, ki ou panse ki i dan bann diskisyon. Well, definitivman, i pou annan son bout pizza pour li. OK, akoz tou bann parastatal company. In dir, eskiz mwan, in dir, IMF pa pou met 1 roupi dan okenn lakonpannyen. Mwan, mon pou dir ou keksoz. Parey msye, so, mon pou zis rephrase, come back again, lo bann keksoz ki'n ganny dir, se ki nou annan en bad follow-up. E krwar mwan, political wise, dan en fason ou lot, pou annan en fason ki Air Seychelles pou gannyen. Mwan, mon believe koumsa, se mon lopinyon pour mwan. Lafason ki mon war li, kanmenm zot dir non, but there'll be a leeway, en serten fason ki pou ganny fer pour Air Seychelles ganny en leeway ladan. OK, mon krwar sa size, nou pou kapab rekoz lo la ankor, akoz ofiramezir i annan bann detay ki gouvernman pou vin avek. Dezyenm size pour tanto, i konsern sa laz pansyon, kot i annan zisteman bann propozisyon pour fer li ariv 65 an. E sa i partou atraver lemonn, sa sitiasyon pansyon, kot nou bezwen sanz sa la. Isi Sesel, Dokter Armoy, eski nou pou bezwen repous laz pansyon a 65 an? I annan de problenm. Si ou travay i tre for, par egzanp, bal siman, tuna, lour, e ou'n ariv 60 e kek an, ou pa pou kapab fer sa gro louvraz parey ler ou ti ankor zenn. Si ou abitye koup pye dibwa, mont anler, al koup sa bann brans, ler ou'n vye, ou pa pou kapab fer. Alor, mon dakor, laz i devret monte, 67, 65, pour bann ki fer louvraz civil servant, et cetera. Me nou bezwen fer eksepsyon pour bann ki pa kapab kontinyen fer zot louvraz. Nou kapab rod en louvraz pli leze pour zot. En dezyenm problenm, si ou 62 an, lannen prosenn, ou pou pran ou pansyon, e la i dir ou atann ankor 3 an, be ou pou ankoler. Alor, i bezwen donn en bon warning. Wi. Normalman, bann pei i dir ou, dan 5 an, Wi, se sa. Dan 5 an, nou pou met ankor 2 an. Alor, i pa tro afekte bann ki pe al pran pansyon lannen prosenn. OK? OK, dimoun i pey zot larzan dan pension fund. Me ki arive, pension fund i fer batiman, residential houses, commercial houses. Be mwan, donn mwan larzan pension fund, mon kapab donn ou 20% profi tou le lannen. Dan dernyen 8 an, i ti fasil fer 20% profi tou le lannen. Selman, zot dir, be sa i en dokter, i pa konn nanryen lo investment, lo finans. Be i pa vre, depi 40 an mon pe etidye investment. OK? E mon kapab dir ou, i ase fasil pour fer 20%. Menm pandan COVID. COVID ti en sans pour fer en kantite larzan. Parski ler COVID i vini, ou vann Diageo, Unilever, tou sa la ou vann, ou met larzan dan biotech, et cetera, ki pou fer vaksen, e la ou a fer 30%. Alor, ki mon pe dir ou, ler dimoun i pey zot larzan pansyon, annou panse, eski nou kontinyen fer residential home, commercial home, ouswa nou pran 100 milyon, 200 milyon, we create an investment fund and get 20%. So then we'll have all that money to pay pension. OK. Nou sistenm pansyon, i apel sa defined benefit pension system. I dir ou ki ou pou gannyen ler ou retire. I pa koz ditou ki kantite ou pou mete pour ganny sa keksoz. Tou pei ki ti annan sa, Dokter Ambrose i konnen, Lerop, partou, tou bann lakonpannyen ki ti servi sa sistenm in abandonnen apre parski stock exchange pa ti kapab generate sa kantite returns pour kapab donn nou sa lapey. Alor, nou ki nou'n fer, nou'n adopte sa lo dernyen moman ler tou pei pe abandonnen. Nou dir, OK, nou pou donn ou en pansyon valer average dernyen 5 an ou travay. Mon konnen i annan dimoun ki own son prop lakonpannyen, ki pe peye, ki travay konman anplwaye. Li in kree en fictitious lapey kot i pey zis pension fund, i pa pey son lekor parski i pa bezwen sa lakonpannyen pour li. Pour li ganny en gro pansyon. Sa ki mal, nou bezwen retourn lo, premyerman, lo en, ki nou apel sa defined contribution. Savedir, the value of your annual pension will depend lo ki kantite ou met ladan la, ou met larzan ladan. Ler ti annan NPF, National Provident Fund, tou travayer lo saler ti pey 5%. Employers ti pey 5%. Sa 10%, tou sa larzan i al pour travayer konman son pansyon. Be anba pension fund, ler pension scheme ti fer 50 roupi. Mon, konmsi konman kontribisyon, 50 roupi, 50 roupi, 100 roupi. Selman sa dimoun pe ganny en reveni ler pansyon in arive, baze lo saler. I pa fer sans, sa pa kapab tenir. Mon krwar si nou pa sanz sa, nou pou bezwen dir ek dimoun, ler ou a ganny 70 an ki ou kapab ganny pansyon. Wi, akoz parey ou pe dir, si en dimoun i ganny 3000 roupi tou son lavi, e 5 an avan, i met 50 000. Wi, si tou si anploy son lekor. Wi. Konpran? Wi. Eski ou santi nou devret bouz sa laz 63 an pour ariv 65 an? OK, annou get li dan sa sitiasyon, parey dokter in dir, i annan white collar job and blue collar jobs. OK? Dan en blue collar job kot sa dimoun fizikalman i ariv en serten laz, menm son bann lekor ize, nou kapab dir, nou pa en masin, nou ize, e nou bezwen aksepte. Eski nou pou pare pour en fitir chief of staff 65 an? Ouswa en sef lapolis 65 an? Ki bann zenn pou santi zot? E mwan, mon krwar, mon kontrerman pa dakor avek, mon dir non, se ki sa dimoun ki'n travay lo sa white collar job, nou kapab dir, parey Msye Amor i dir, dokter in dir, white collar job, OK, i kapab ganny son pansyon a tel az, me en blue collar job, nou kapab ganny konpran pour son lavi, lafason ki'n viv, pour li ganny son retirement en pe pli boner. Lontan, Langleter, ou pansyon ti depann on your final year. Be parey Paul i dir, dimoun i pey zot en kantite final year, zot ganny en gro pansyon. Wi, wi. Alor, menm si ou met li 5 an, dimoun i kapab manipilate sa pour ganny en soz. Alor, konmela Langleter, mwan konman en dokter, mon pansyon i baze lo tou sa larzan ki mon'n gannyen depi ler mon'n kalifye ziska ler mon vye. Total contribution. OK? Total contribution. Sa vedir, i al get larzan ki ou'n pey taks. Wi. E donk, i kalkil sa poursantaz ki ou... Non, pa pey tax. Par egzanp, zot dir sa bann zans ki vin fer bann letid konbyen sustainability ete. Zot pou dir, ou dir, Dokter Amoy, i en dokter, i annan en standard lavi, i ti a voudre en pansyon ler i retire of that amount pour li nou pou sustain, maintain son lavi. Sa bann spesyalis i a dir ou, pour nou pou ganny sa in 30 years time, 25 years time ki reste pour travay, ou pou bezwen kontribye sa kantite tou le mwan, ou tou le zan. Pour li, ler i met son investment potential, tou zafer, i a donn nou sa reveni. Me nou, nou pa fer sa, nou. Nou'n fini deside konbyen nou pou tire, ler nou fer pansyon, me nou pa mete kantite pou antre. Zis pour donn ou en legzanp, mon konn en msye ki own son own lakonpannyen, pa pou nonm non. Sa lepok, kalkil ou pansyon ti pe fer 50 roupi, 50 roupi. Selman ler zot ti introduce sa scheme, kot i pou ganny tan kantite, 5000, 6000 roupi, mon krwar i annan en limit kantite, konmsi kantite saler ou kapab gannyen. Be sa dimoun, li, son lapey dan son biznes ki mwan mon'n war lo son balance sheet, i 1 milyon roupi par an. Selman ler i retire, ler in ariv laz pour retire, son pansyon ki ti pe touse baze lo son saler ki ti pe deklare, i ti pey zis 13 mwan son pansyon. Apre sa, lekel ki peye? Larzan lezot dimoun. En lot keksoz, konmela mon krwar, anplwayer i pey 3 poursan. Wi, tou le de. Travayer 3 poursan. Me konpare ek lezot pei, sa i tre pti. Pti, yes. E la nou napa ase larzan dan pansyon. Pa konmela, me dan 1, 2 zan, ler COVID in fini, nou devret mont li 4 poursan, e apre ankor 5 poursan, etsetera. Ganny plis larzan. Ganny plis larzan, apre invest sa larzan. Larzan i la pour fer larzan. Sa pension fund larzan ki nou anmase, 20 poursan, whatever, invest in very good funds, which is safe and you get 20 percent. Wi. E i annan bann investment firms spesyalize ki kapab fer sa bann louvraz pour nou, pour donn nou proteksyon, parski pa kapab nou larzan osi perdi. Wi, wi, wi. Wi, akoz zot annan bann gro, gro kantite larzan avek zot, en. I me sa pour mon ouver en lot size. Eski tou dimoun i egal dan sa pei, akoz i annan sa egalite, liberte, etsetera. Eski nou tou nou egal pour sa ki konsern pansyon dan sa pei? Non, sa toutafe ditou. Mon pa pou aksepte. Napa egalite ladan. Nou pe revwar ankor, nou pe zis rewind en pti moman sa ki nou annan ladan. Se ki annan dimoun ki kontribye lo dernyen moman pour benefisye sur lezot. OK? E mwan, mon war pansyon i devret en lenvestisman, konmdir dokter, kot sa bann dimoun i devret ganny odit. Gete konbyen ou'n kontribye pandan tou sa lannen, pa zis lo dernyen moman, pour zis benefisye lo lezot dimoun. E ler nou gete pansyon li menm, li se en way of saving. I vin konman en way of saving ki ti ganny kree, ki dimoun i kapab save, dir, OK, dan mon fitir vye zour, se sa ki mon ti a kontan viv lo la, se mon pey mon elektrisite, mon pey mon delo, mon pti bato pour mon al promnen. E se sa ki mon merit envestir ladan. Me malerezman, se pa tou dimoun ki benefisye dan sa term. Msye Palchau, eski i annan serten dimoun ki 35 an, 40 an, zot pe deza pran en retirement? Non, sa, ofisyelman, non. Unless i pran retirement son lekor, me in terms of benefisye, zis bann dimoun dan Lasanble. Wi, se sa ki mon pe dir. Se egzakteman sa ki mon pe dir. Zot ti ganny pansyon. Zot ti ganny, mwan, mon pe ganny pansyon Lasanble, me se mon fini pas laz pansyon. Se sa ki mon pe dir ou. Eski nou egal fas ek serten dimoun? La, prezan, mon konpran ki ou pe esey vini la, wi. Eski zot bezwen atann ziska 65 an pour zot ganny pansyon? Non, be la, prezan, in ariv, mon krwar, ziska 50, 50 e kek, non? 55, non. Wi, something like that. Ou pa kapab ganny li toudswit, ou bezwen espere. Wi. Ziska ler ou ariv sa. Me eski zot devret atann ziska 65 an? Mwan osi, mon krwar, wi. Pour le moman, al rod zot louvraz. Me zot devret al rod lot louvraz si zot napa reveni. Sa vedir, si tou dimoun i 63 an ou 65 an, sa vedir, i pour tou dimoun ou nou fer distenksyon, petet parey in dir, i annan ki'n travay dir dan soley, petet i devret pli boner. Eski i devret annan distenksyon ou? Wi, mwan, mon pran li koumsa. Dizon, fezon krwar i annan en dimoun, mon annan en travayer ki santi i kapab still donnen, ki kontan fer sa travay, ki annan sa kapabilite, sa lanmour pour fer sa travay, pa zis asiz swe li e dir, "Ok, mon ava asize, mon ava esper sa pansyon." Wi, me si li santi i kapab prodwi pour donn en benefis lepep ouswa son pei, why not? Selman, an menm tan, mon krwar, si nou nobou kree sirplis lo bidze gouvernman toulezan, nou kapab dir en serten porsyon sa larzan i ganny mete dan fon pansyon pour bann dimoun ki zot saler i ba. Pour zot nobou kapab gannyen. Parski la konman la ki pe arive, si napa ase larzan dan fon pansyon, gouvernman i tir dan bidze, i pran i donnen pour peye. Me i pey sa boug ki pe ganny, ki son lapey ti o tou. Wi. Me zisteman, Msye Chow, gro problenm ki annan, i konsern sa pansyon Social Security. Ok. E kot ozordi, kestyon se, eski dimoun i devret kontinyen ganny sa larzan? Si ou pe ganny en retirement 25, 30 mil roupi, eski ou devret ganny sa retirement 5, 6 mil roupi? Non. I annan en deba. Personnelman, mon pa krwar sa. Selman, World Bank in fer bann letid, in fini pibliy en dokiman, ki mon annan en kopi, ki dir bann pansyon Leta parey sa devret design pour anpes lapovrete ler en dimoun i vye. Savedir kantite ki ou pou gannyen ler ou'n ariv laz pansyon, i depan ki ou lavi i ete. Eski 5000 roupi in today's world i anpes ou viv dan lapovrete si se tou reveni ki ou kapab gannyen? Konpran ki mon le dir ou sa? Selman mon dakor, me sa i depan lo bidze, parski sa i sorti dan bidze konmela. Tou pei i annan de kalite pansyon. Your contribution pension, ki ou'n kontribye, apre nou apel sa the state pension, ki 5600. Sa deba ki ou pe dir la, dan tou pei in arive, eski i devret sa 5600, i devret depan lo ou financial situation? Si ou annan en kantite larzan, ou pa gannyen. Pli ba ki sa, ou gannyen. Alor, tou pei in al diskite sa. Langleter nou'n diskit li en kantite. Me pour le moman, Langleter in deside tou dimoun pou ganny sa 5600. Tou dimoun. Menm si ou en bilyoner. Selman, si ou en bilyoner, kekfwa ou a deside pa pran, oke? Ouswa ou a pran li, ou a donn kado dimoun. Me Langleter, apre tou sa deba, in deside pour gard sa 5600 e donn sa tou dimoun. Me selman, i bon pour diskit sa. Par egzanp, ler pei i lo ou zenou, parey konmela. Kekfwa tanporerman pour 1, 2, 3 an, bann ki ris pa ganny 5600. Me kekfwa ler ekonomi tre byen, nou a retournen, nou donn tou dimoun. En kestyon ki bezwen diskite. Wi, me plis ki sa, Msye Apou, i dan Konstitisyon sa, konmsi ou pa kapab tous li san en lot lenplikasyon. Wi. Wi, ou pa kapab deprive en dimoun, apre ou donn en lot. Se sa. Parski tou dimoun i ganny trete egal. Eski annan en dimoun ki pa kontan larzan? Eski annan en dimoun konmela ki pa kontan larzan, i pou dir non, mon pa pou pran? Selman, mon krwar gouvernman i kapab met en scheme pour bann dimoun ki anvi donate zot pansyon for a certain cause. Cause, or the good cause. E sa bann dimoun i anvi sa larzan, i al pour en bon keksoz, pa pour nenport soz. Si zot kree sa, petet sa bann dimoun i ava dakor pour dir, oke, pran mon 5000 roupi, met ladan. Selman, the more you get, the more you want. Yeah, well, that's human nature. Okay? It's human nature. E i pou vreman difisil pour war en dimoun ki pou dir, oke, mon pe pran mon par 1 dan 100. Me selman mwan personnelman, mon krwar, mon believe ladan, si ou annan sa bonn volonte, i tou depan lo sa dimoun. Me onnetman, lo en dimoun ki pe ganny en saler de baz ki minimal e en dimoun ki pe kontribye pour son personal contribution, nou devret regard en pe sa sistenm. Wi, me selman, i devret annan en lazistis. Mon a donn en senp pti legzanp. Dan lepase, nou ti annan nou en dimoun ki ganny li senk lapey, a kat lapey, ou trwa lapey. Konbyen pansyon in anmase dan sa trwa pos? Vwala, se sa ki bann keksoz nou merit gannyen. Gete ki dan lepase, in pase. Selman i ganny en sel pansyon. Non, non, non. Non, non, ou pa ganny pansyon akoz ou pos, ou ganny pansyon akoz ou saler in ganny kontribye. Sa ki ou'n kontribye. Wi, pa akoz ou pos. Savedir in kontribye bokou, donk i pou resevwar bokou larzan. I annan en lot kestyon. Ler in ariv ou 65 an, eski ou oblize pran pansyon? Oke? Sorry to talk, koz lo mwan. Ler mon ti ariv 65 an Langleter, mon ti pe travay dan King's College Emergency. Mon dir, mon'n ariv 65 an. E the boss laba, sa ki fer run lopital, pa en dokter, i en manager, pa en dokter. I dir, be, tou rapor i dir, ou very experienced, very efficient, you see three patients when the young doctor sees one, no complaint, no errors. Ou le travay ankor? Mon dir, wi, mon madanm pa pou pran son pansyon pour ankor 5 an. Mon pa le asiz dan lakour. La zot ti le donn mwan en nouvo tit, Research Fellow, e les mwan travay ziska 71 edmi. Alor ki mon pe dir, si en dimoun i ariv 65 an, parey en dokter i ankor kapab, ouswa en enzenyer, ouswa en, nou devret annan en sistenm, pei bezwen ou, les ou travay. Wi. Mon toutafe dakor avek ou. Ou kapab, parey nou annan bann dokter, konman ou dir, nou annan bann, ou kapab vin konman en lecturer. Wi. Ou kapab asiste. Ziz i travay ziska 70 an, en? Pardon? Ziz i travay ziska 70 an. Wi, ou kapab vin konman en lecturer, ou kapab asiste. Wi, me selman, mon pa tro, politisyen napa laz li. Mon pa tro konpran sa zafer, parski laz pansyon, kan ou kapab claim, konmsi it's the age kot ou kapab claim sa benefits of contribution. Me selman, dimoun in, avan sa, dan bann lepok avan, zot in fer bann rules ki ou pa annan drwa ganny anploye ankor. Wi. Me mon pa krwar sa ti en vre lalwa. E konmela avek Konstitisyon ki nou annan, pa kapab met en lalwa koumsa. Parski ou pa kapab defann en dimoun travay si i anvi. Sel keksoz selman, eski petet nou kapab fer en rule pour dir sa pension fund pa pou pey ou touzour letan ou pe travay apre 65 an. Non, mwan, mon ti ganny toulede. Mon konnen, wi, wi, dakor, wi, wi. Me selman, ou pa kapab travay dan gouvernman, travay dan sekter prive. Wi, non, non, dan gouvernman, wi. Wi, selman, i depan, si gouvernman i bezwen. Wi, egzakteman, wi. Konman expertise, tou sa, vwala. Wi. Selman, se lot keksoz osi, se si ler ou'n pas your pension age ou pe travay, eski ou bezwen contribute pension ankor? Non, non. Oke, sa mon dakor. Selman, si i annan en boug ki kapab fer ou louvraz dan gouvernman, ou pa kapab reste la pour blok li. Wi. Nou'n ganny en legzanp dan medikal, kan en dimoun i ariv sa laz pansyon, be, i annan en zenn ki devret vin sef, pe atann sa enn pran son pansyon. Alor nou'n les, nou'n dir li, oke, ou kapab kontinyen travay, me ou pa pou sef. Sef, wi. Sa enn zenn i a vin sef, be ou kontinyen travay konman en konsiltan ordiner. Wi. Alor tou sa la nou kapab asiste. Be nou bezwen ou pour ankor enn de zan, carry on. Me mon krwar, de tout fason, sa size, gouvernman pa ankor pronons li lo la, e i ava ankor lokazyon pour bann deba ankor a lavenir dan nou progranm Lopinyon. Nou move lo trwazyenm size, sa i lo sa tantativ aksyon teroris, si mon kapab dekrir li koumsa, pour fer eksploze stasyon petrol Grand Anse Mahé. Msye Apou, eski nou pe egzazere konmsi lo sa zafer, ou i en vre menas? Oke, kwa sa ki nou, ki sa, annou konmans lo son baz li menm. Kwa sa mo teroris, premyerman? Se en mo ki ti ganny kree an 105 by ancient Romans, ki savedir la ki regn lafreyer. Oke? E i annan varye diferan kalite teroris. Ou annan political terrorist, ki son louvraz li, i aim bann zafer plizoumwen pour son aim dan political issue. Nou annan religious extremist, Nou annan pathologically terrorist, apre nou annan kriminel. Si mon war tre byen. Me ler nou get li tre byen, nou en pe tro egzazer li lo term teroris. Akoz ler ou pe get, si mon ganny konpran sa, laspe ki pe arive, se ki Teroris, se ler ou semen lafreyer, freyer pour sivilyen, plizoumwen, pour en sivilyen. Me pour mwan, ziska prezan, mon pa ankor ganny konpran lakoz sa aksyon. Se lakoz. Nou bezwen konpran lakoz ki'n arive. Eski ti en zafer politik pour fer pei pas dan en dramatical issue pour le moman? Enn. De, eski en rannman de kont? En personal issue? Trwazyenmman, eski se zis en keksoz malisyezman ki en dimoun in deside pour li fer, without thinking danze ki kapab okazyonnen ek lezot dimoun toultour li? Se sa ki nou vre byen analiz li, gete se kwa ki nou pe met konman sa mo terrorism devan li. Dakor. Msye Chao? Selman, mon pa kapab konpran, parski pa'n ariv okenn keksoz. Ti en tantativ petet, akoz... Ki sa i vedir en tantativ? Pe eseye. Non, in atrap zot dan kanmiyon ek pa bann keksoz. Selman, si lalwa i dir, ler ou annan sa bann keksoz, lalwa i kapab assume pour dir ou ti annan lentansyon al fer li, sa en lot kestyon. Me lot issue ki mwan mon annan avek sa, ler mon tande, lapolis i dir, zot pa ankor kapab sarz sa bann dimoun avek okenn keksoz. Selman, ziz i dir, detenir li. Wi, akoz mon krwar zot pe servi lalwa teroris ki permet ou gard en dimoun apepre 90 zour. Non, non, i annan lalwa spesyal, Dakor, me sa lalwa teroris ti egziste avan nou konstitisyon ti fer. Mwan mon'n fer konstitisyon. Pa kapab aplike sa si ou pa kree en sitiasyon pour fer li aplike. Ou konpran mwan? I parey lalwa soz, drugs, ki ti fer avan nou fer konstitisyon, i antre dan ou lakaz, i kapab fouye, sa akoz i dir ou drugs. Me anba nou konstitisyon, ou pa kapab fer sa. Privacy i en drwa fondamantal. Laliberte i en drwa fondamantal. Prezan, selman, ou kapab detenir en serten ler, me konstitisyon i dir ou apre 24 erdtan, si ou pa sarz li, ou bezwen larg li. Oubyen ou bezwen, prezan ler ou sarz li, ou bezwen al devan en mazistra oubyen en ziz pour nou detenir li. Be la mon war ziz ek sa sef ziz ki'n fer. Wi, wi. In donn ankor letan pour detenir, me selman lapolis pa ankor kapab met en sarz lo sa bann dimoun. Mon dakor, louvraz lapolis, nou pa anvi war teroris dan Sesel. Lapolis pa easy to do this job. Me selman bezwen balans ant nou drwa fondamantal konman sitwayen. Parski sansan, dan sa sitiasyon, si en dimoun pe marse, en gard i aret li, war en kouto ek li, i dir ou ti pou al touy en boug. Ou konpran mon le dir ou, konmsi ou pa kapab annan sa kalite mezir. Dokter Amoy? Wi, nou dakor, tan ki pa al ankour e prouve, it remains only suspicion. Wi, nou dakor sa. You are not guilty until proved otherwise. In court. E son defans ki, OK, mon annan sa materyo, me mon ti pe al fer tel, tel soz, mon pa ti pe al met bonm laba. Alor, les lakour, les security fer zot louvraz. Me lapolis, i pa aret mwan dan loto, i pa aret ou, akoz in aret sa loto? Akoz in ganny enforme. I annan en informant ki'n dir lapolis. OK? E definitivman, i en group kekfwa 6, 10 dimoun. Nou pa konnen. Parey, Selman zis de ki'n ganny arete. Parey ler ou'n tyonbo de dimoun pe vann drog. Me son sef i laba. Ou pa pou ganny son sef. La zot pou sey rode sa de, lekel pli o, lekel pli, zot le ganny sa enn anler. Eski zot pou reisi? OK? E mannyer zot fer sa, si nou tyonbo de, trwa zot, mon dir ou, si ou dir laverite, ou pa oule koze, ou pa oule dir en mo, mon dir ou, si ou koze, li pou al dan prizon 40 an, ou a ganny 10 an, ouswa 5 an. Oubyen ou pa ganny ditou, ou a vin en temwen. Ouswa ou pa pou, alor, i annan sa bann plea bargaining ki pou arive la. Absolutely, yes. Akoz, dan lepase, ou torture, be konmela, nou pa annan drwa fer sa. Nou kapab zis rod laverite. Plea bargaining. Zis pour reoryant deba, se ki mwan ankour, mon swiv en pti pe bann zafer, se ki zot in ganny tyonbo pe desann an vil e non pa kot stasyon. Eski i annan en serten konfizyon dan sa lanket? Mon ava donn ou en pti, mon ava donn ou en pti legzanp, tre byen. Mon ava donn ou en pti legzanp. Faisons croire, OK, mon annan lespri, mon deza annan training militer dan lepase. Mon deside, OK, fer en bow and arrow. Mon deside pour fer bow and arrow akoz Msye Arsène, mon annan problenm ek li, mon pou al shoot li ek sa bow and arrow. Ler gard i aret mwan avek, mon dir, a, mon ti pe al practice target. Ou ganny mwan, be what's the purpose of building that particular item? Ou pe al fer kwa avek? Wi, me ler zot in ganny arete, si mon ganny tre byen lenformasyon, dapre mon konpran, ti ganny arete, ler enn deside pour arete pour fim sigaret anler an desandan La Misère. Lenformasyon i pas atraver lapolis, e bann-la ti ganny arete. Me si pa ti le ka, ki zot ti lentansyon par deryer pour fer sa? Vreman, se touzour nou bezwen demann nou lekor en kestyon. What would have happened si zot pa ti ganny apprehended? OK, annou dir, sa i tre enportan. Sa i tre enportan. Si vreman zot ti'n met dife petrol stasyon, bann dimoun obor ti a soufer, bann passers-by kekfwa in ganny touye. Me ki son consequences? Lafreyer, perdi konfyans dan pei, bann Seselwa ki annan kantite larzan pou tir zot larzan, anmenn deor, bann dimoun deor pa pou le met zot larzan isi. Touris i riske tonbe. Immediately. Me ler touris i tonbe, napa larzan. Lekel ki pou soufer? Bann malere, bann anba, bann ki ris, zot pa, zot pou OK. Alor, sa dimoun, si i vre ki zot ti pe al met en bonm, zot ti pou fer soufer, pa dimoun ris, pa dimoun an pouvwar, zot ti pou fer soufer bann pov Seselwa, bann anba, zot frer ek ser. Wi. E dan nou sitiasyon kot ou kapab vote, e nou eleksyon i tre transparan, fair and free, nou kapab, parey Prezidan i dir, be si ou pa kontan nou, dan 4 an, vote, tir nou, akfer ou bezwen fer problenm ki pou fer malere soufer? Ou pa kapab kondann dimoun lo en lentansyon. Parski sansan, en dimoun ki debout dan kwen semen, obor en lakaz, gard i kapab vini, mon aret ou akoz mon krwar ou ti anvi kas sa lakaz. Ou pa kapab fer sa kalite. Ou bezwen nou kas lalwa avan. Petet lapolis ti'n kapab fer son investigation en pe pli sophisticated pour nou bout ganny ase levidans pour dir vreman la lentansyon ki zot ti pe al fer. Wi, zisteman, akoz an kour aktyelman, zot in demann plis letan pour zisteman analiz bann sibstans ki i annan, ki zot in ganny dekouver, akoz nou napa ase eksper. Donk zot in demande ki dimoun i vini, et cetera. Wi, me selman son drwa fondamantal pour laliberte, ou pa kapab dir, be akoz ou lapolis, ou anvi 2 an pour sa, mwan mon reste andan pandan 2 an. Ou konpran mon le dir ou? Konmsi, de sa kote pa fer sans. Si ti'n fer en aksyon, wi. Savedir, prezan, nou le ou detenir li avan nou fini ariv an kour pour nou ganny plis levidans. Me la, zot dir sarz li lo en keksoz, petet desid en keksoz, kan ta sarz li, ki sa ziz i kapab dir, nou a kit ou andan ziska ler levidans i fini gannyen, ou konpran? I annan de kalite materyo pour fer eksplozif. Materyo ki ou kapab servi dan lagrikiltir, parey high phosphate, OK? Be eski dan sa loto ti annan materyo ki farmers, dimoun ordiner, pa servi? Alor, si i annan en materyo dan sa loto ki nenport dimoun pa pou servi, alor sa i very suspicious. Yeah, yeah. OK? Yeah. Parey ou dir, nou napa sa ekspertiz thing. So, nou pou fer vini bann specialist, enn de specialist, zot a fer bann en report. Alor, la nou a konnen. Eski, ma demande, eski sa konpleksite sa case, konmsi tou sa bann analiz ki nou bezwen fer, sorti deor, et cetera, i pa fer ki sa case nou riske konmsi ale perdi e nou nepli tande apre? Fodre nou konpran keksoz. Mon krwar dan lepase nou deza diskite kot lalwa i merit ganny amande, si ou rapel tre byen. I annan en ta keksoz dan lalwa ki merit ganny amande. Kot nou ankor pe war lalwa vol koko. I ankor egziste. Marse koko, mon krwar, i, OK. I nepli en krim. Nepli, ou konnen. Zoure dan landrwa piblik ti en problenm, me konman la, nenport ki dir nenport ki gro parol ek son kanmarad, konman i pa en senp bonzour. Me i annan lalwa ki nou merit get en pe. E i vreman, nou bezwen fer li dan en fason en pe drastik vitman, akoz i annan en kantite mezir krim ki pou amelyore, ki pou amelyor son lekor, ki pou eventually monte si nou pa annan bann proper brackets pour sa bann kondanasyon. Parey pour firearm. Wi. Ou ganny mwan, i annan bann kondanasyon pour firearm, i annan serten kalite firearms ki ou pe servi. Kalite firearm ki ou pe servi. Is it a pistol? Is it an automatic rifle? Dernyen mo, tre enportan pour nou, ler nou train nou larme, train zot lo human rights, train zot lo, ou pa la pour siport prezidan, ou la pour siport konstitisyon, e ou pa siport okenn dimoun ki oule met bonm. Alor nou bezwen train larme tre byen pour konnen ki zot rol. OK. Mon pe ganny demande, akoz nou'n ariv a lafen nou timing. Selman avan mon fini, mon le dir ki sa case i an kour. I pe ganny zize par Sef Ziz, Msye Govinden. Se laba ki pou determine egzakteman ki mannyer keksoz i ete. Nou, nou'n donn nou lopinyon as endividi ki mannyer keksoz i ete. Donk, ser telespektater, nou'n ariv a lafen nou progranm. Fodre espere ki sa trwa size in enteres zot tanto. E avan ki nou kite, mon oule lans lapel avek zot kot lakour ki ti a voudre vin partisipe, ki ti a voudre vin donn zot pwennvi. Sirtou bann madanm, nou'n esey kontakte zot osi, me i annan osi ki annan COVID, ki annan diferan problenm. Me avan nou terminen, mon remersye donk Msye Renoff Apou, mersi pour vini. Msye Paul Chao, mersi pour vini. OK, plezir. E Dokter Guy Amoy, mersi pour vini. Thank you. E ser telespektater, ziska nou zwenn a la prosenn fwa, mon dir zot bonswar.